Jumpa lagi ya bosku dengan saya Oji mancing ya kan. Kali ini saya mau mancing mas bro, mancing mujair di tambaknya Bang Panggal ya kan nih. Ngerobok-ngerobok begini bro, untungnya nggak terlalu dalam nih ngeroboknya ya kan. Kali ini saya ditemenin sama Mangkus tuh, jadi kameramen sementara. Mangkus channel jadi kameramen saya sementara bro. Itulah mas bro, ikutin terus ya keseruan saya. Jangan lupa tekan like, subscribe, share dan komennya mas bro. Let's go mancing. Bosku, ini saya udah nyampe spotnya, cuman anginnya gede banget nih bosku. Jadi untung-untungan ini bisa dapat strike atau enggak ya mas? Ya bosku, ikutin aja terus ya keseruan saya, siapa tahu saya bisa dapat strike nya bro. Ini soalnya anginnya gede banget nih, karena kita mancing habis lohor, jadi anginnya gede banget ini. Oke bosku, kita coba lebar ya. Anginnya gede banget bro. Kecil ya, karena angin lagi gede, dapat aja kita untung bro. Ini buat memeng aja meng nih. Alhamdulillah bro, ini masih dapat juga yang agak gede bro, walaupun angin gede begini susah. Lagi angin gede bro. Bro, alhamdulillah masih dapat sambaran nih ya, walaupun ya angin gede.
lagi bro. Alhamdulillah nih. Nih bro, saking kencengnya ini angin saya ngelempar aja nyampe itu bro tuh, nyampe nyangkut di pohon tadi bro. Aduh, ini mau diambil bro susah banget tuh. Lumayan, aduh. Bro, anginnya masih kenceng banget tuh kan. Ini alhamdulillah juga kita masih ada strike nih, ada mangkus. Tuh anginnya masih kenceng banget bro, ombaknya. Alhamdulillah kita masih ada strike nih.